c'è un po' lo che si muove chi è che mi ha sparato non lo so ma c'è un po' lo che si muove là c'è un po' lo so muove, non è che è un po' pazzo ma chi è che mi ha sparato così per curiosità io te e ora mi roma una scelicione che ho fatto il cialiccio che ho fatto ma dove c'è l'erba aspetta che questa la salviamo